11 Mandai Bidhan Sabhani Khengra ADC Village Panchayat bai khobjak Donai amchaini sal phaikhe samung khai chajaknai Anil Debbarma sal kolok romwino bwsa khoroknwi khobwi hani nogono nok hamyaono tongwi tongjago. BPL card hinphano phiyaba tabukbo haphangni sep sabrok manya. Kami amchaini chairman logo adongrokno bini dukho birmani kokno twi sabo saka, phiyaba mungsa samungo phwnangjakya. Watwi jorao hinkhe o hani nok hamyama bai jephuru phano bai baikhrubwi mano, nok kwrwi wngwi thangwi mano. Aboni bagwino koktwma thumnai bwskango haphangni thani koimung narwkha montri bokhorok Narendra Modi kwrwi bigrarokni bagwi je nok khatijak rinani bagwi kok samani a nokno rwna bagwi. Bisi bwswk romwi obo hai khe norok kwbai khaijago, khorok bomwi obo hai khe ma tongkha? O ma tongkha le. 6-7 bosor ta hwno bwle. 6-7 bosor. Je haste haphangni bwkhaktwi norok sorkar nok rok maya da? Maya khu. Tamni bagwi maya? Nini kagoj potro kwrwi da? Ration card to tong? Ration card tongo, kagoj potro tongo. Hwnkhe rega rok ma mansa? Rega rok ma khaya khu. Ma khaya rega bo? Ma khaya khu. Tamni ma khaya? Abo borok se jai kwrwi hwnkhe khaya borok. Emne job card rok to tong? Job card tongo. O, rega maya kho? Rega ma khaya kho. Buhuru ni thek ma khaya? O, je phaima bai ma khaya kho. Bisi bwswk wngkha emne? Job card khe oro ni da? Ayang mathamni. Mathamni. Ration card khe oro ni nang bwle? Ration card ayang no yango swnam ma khe ta. Paisugo aborok. Chwng emne norok to naigoro mannai ni bising no wngna bwle? Oro ni bising no na? Nini mung rok le tamo? Anil Debbarma. Anil Debbarma, tamo rok khai? Ang bahaino kam rok khai ta, tuk taki rok. Tuk taki rok. Cherai khorok bwswk tong? Cherai kwnwi. Pori chongmai? Iko masa oro poriya kho. Poriya kho. Abono taklai dana hwn tong hostel o. Ma pori jaya kho na. Hwnkhe nini o amchaini wngwi tabuk chairman wngwi tabuk member wngwi nwng bongno sa saka sorkarni nok rok kaisa swk sep rwdi hinwi. Borok samani no kaisa borok o samo phaiwi phurubui twlangkha, taklaini mano hinwi. Hwnkhe taisa borok phai sapaiya kho ta. Swngwi naimani mano no mano hinwi chini sata borok. Abo hinwi kok rw tana. O kamini mung tamo? Donai. Ha? Donai. Donai na? Bo ponchayat misi? Khengrai ponchayat. Khengrai. Sorkar guru lui paisa ni? Paisa na. Paisa na. Amne ei elakay chairman member koisa ni sorkar guru pawan lando? Koisi. Ki koisi? Koisi amra sorkar ghor tor painya. Ekta ghor diyo, mane koisi hera photo, photo liya sab diyansi. কয় বছর হয়েছে এখানে বসবাস করছিল? এমনি 6-7 বছর হয়েছে। 6-7 বছর হয়ে গেছে গা। আপনারা সুযোগ সুবিধাগুলো পাইতেছেন না? রেগাগুলি পাইনি? রেগাগুলো পাই না। পাই না। আর রেশন কার্ড কি বিপিএল না APL? BPL. BPL. কত? ও, 35 কেজি। কত করে কেজিতে? কেজি, 35 কেজি। না, তে মূল্য কত? 3 টাকা না 4 টাকা না 10 টাকা? 2 টাকা দাম। 2 টাকা এন্টক। ও। তারপরে আপনার ছেলে মেয়েরা আছে নি? কতজন আছে আপনার বাচ্চা? দুইজন। দুইজন। আপনি কি করেন? কাজ করতেছি। কিস্তি করেন? ওই কাজ কামানা করেন না? এভাবে আপনারা সংসার করে চলতেছে। তারপরে বর্তমান সরকারকে কি বলবেন আপনি, সরকারের ঘর সুযোগ সুবিধার জন্য? পাওয়ার লাগে কি বলবেন বর্তমান সরকারকে? একটাই পাই না সরকার nok. আপনার নাম কি? অনিল দেববর্মা। এই এলাকার নাম কি? দনাই। পঞ্চায়েত কোথায়? খেংড়ি মৌজা। ব্লক? Block Mandai. Mandai na? Hasteni lukurokno khulumkha tei lamsogo. Synod Foundation English Medium School ni 2025-26 bisini kwtal admission eba borti ni form 3rd February ni simi rwjagwi tongkha. Tei o kwtal admission bwskangni 18 March ni simi chengjaknai. Oboni bagwi selection test wngnai 15 February 2025. Aboni bagwi joto rwngswrwngnairokno Jotono dati dati khe phai admission form nanani bagwi rwngrokni yakni bwkhaktwi sa kaisa saklaimung rijakha. Aboni yagulo kwcham readmission wngnai 24th March tei class, regular class chengnai 8 April ni simi. Rangmari komni bisingono o rwngnogo rwng swrwngnaini bagwi sep mannai. Phaidi admission na phaidi, jotono no hambai, khulumkha.